Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita, mauliate ma di hamuna hasuhuton nami marga Simanullang nang songon i marga Hasibuan, ala nunga tung sagat hami mangan siinumon na tabo di bagasan sadari on. I ma tutu marhite-hite undanganmu ro do hami, dongan ni inang on, sapunguan i na Maranatha na adong di HKBP Tanjung Piayu, marlas ni roha jala mamboan tangiang di bagasan sadari on. Ala naung mangalap pasu-pasu parbagasan do ananta Suprananda dohot borunta Lam Torun Hasibuan. Anggiat ma tutu keluarga on gabe keluarga sitiruon, keluarga na marhaposan tu Jahowa, jala tongtong na marhabiaran. Ingot hamu ma jamita sinangkin, apalagi tingki masa sadari on, akhir-akhir on, penting saling mengingatkan. Molo ndang marmasker masa kecilna amanta i kaluar, kita ingatkan marmasker. I ma nuaeng na paling penting di zaman-zaman PPKM ni pemerintah. Patoluhalihon ma on. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu labuan. Nunga tung sahat pasu-pasu dongan parbagason ni anakhonta sadari on, leleng ma hamu mangolu, sai Tuhanta ma mamasu-masu. Nipasahat ma tu dongan punguan ina. Ulaonta on mardalan sesuai songon na taharaphon. Ate, di zaman ni situasi on sangat mengkhawatirkan, boha do, boha do do hita nuaeng ate. Alai tapapos ma rohanta amang inang tu Tuhanta, anggiat mardalan ulaon on singkop songon na taparsinta. Jadi sian hami punguan ina ni hurianta mandok, selamat menempuh hidup baru ma buat keluarga baru Supran dengan Lamronatur, ya. Lamronatur. Sai hatop ma hamuna dililiti andormuna, dipasu-pasu Tuhanta. Songon hata ni Tuhanta na mandok, holan i do sidohonon nami, Josua 24:15c, alai ahu dohot donganku sajabu ingkon Jahowa do oloan nami. I ma tabe sian hami punguan ina ni hurianta, mauliate ma. Amang parmusik nami, baen damang ma sigirang-girang i, ai naeng ro ma angka inanta on, naeng ma pasahathon tumpakna, laos marjoget do nasida pangelu ni gunting ni ma annon bereng da. Laos i ma annon, aha na ate, baen ma amang. Satukanlah hati kami untuk menyembah dan memuji, oh Yesus, Tuhan Raja kami. Jadi, songon i ma. Mangarade ma hamu dongan sahuta nami na adong di tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Sian Batu Aji. Bergandengan tangan, saling mengasihi. Bergandengan tangan, satu dalam kasih, saling mengasihi di antara kami, keluarga kerajaan Allah. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan dan Rajaku. Mauliate godang ma di hamu inang. Horas. Sude angka na uli na denggan na pinasahatmuna i. Horas, horas. Tuhanta ma pasahathon i tu hamuna. Dohot on pe pasahat hami partingkian tu dongan sahuta nami na adong di gempi on, nang songon i